See, wetin I dey hear about Zubby Michael, wetin I dey hear about Zubby Michael, make e just be like say na rumours, no be truth. Una never hear wetin dey happen like this? How many of una still remember this our Nollywood actor? This our Nollywood actor called Zubby Michael, popularly known as Eze Ndiala. If you be lover of Nollywood movie, say you dey watch Nollywood movie well well, you go don come across this face, and you suppose remember this face. And this our Nollywood actress, this our Nollywood actress called Chineye, if e get other name wey you take know dem apart from this name dem wey I mention for inside this video, abeg drop the name for the comment section of this video so that people wey no still know dem fit still go search for those names. Me myself, una know say me, I be lover of Nollywood movies. I carry my keke and my bike, say make I go search for wetin dey go for inside social media lifestyle. Na I dey come across one update like that. I say no, I must bring this update come here because I no know why be say many people no dey like to listen to update, because my own, any update wey I just see, I dey bring am dey come here sharply so that my fans and my followers and everybody that will still come across this video will still know what is going on right now. Since wey I don dey watch Nollywood movie, I never see Zubby Michael and Chineye for the same movie since when I don dey watch Nollywood movie. So if you don see them, abeg let us know for the comment section of this video. So e get one movie now wey be like say dem dey process now, dem dey process, and this our beautiful Nollywood actress, she just post the update for her platform. She post the update where she take picture with Zubby Michael, this our popular Nollywood actor. If you look the background here, if you look the background here, you go see the picture here. So she just post this picture for her platform. So e get one movie now wey be like say dem dey process now. One movie now wey dey process presently now, the way I dey talk to her now. You dey get my point? Then this movie na Zubby Michael and this our beautiful Nollywood actress called Chineye. Both of them go dey the movie. You dey get my point? One movie, the same movie. You dey get my point? Both of them go dey one movie. You dey get my point? Because since when me don dey watch Nollywood movie, like I said before, I never see both of them for the same movie. So they wan see how people wan react to this update. You dey get my point? Na make this our beautiful Nollywood actress post this update. You dey get my point? Make dem see how people wan react to this update. If people wan really see Zubby Michael and this our beautiful Nollywood actress for the same movie, people wan see them. You dey get my point? As actor and actress for the same movie, people wan see them. You dey get my point? Na make dem post this update. So if you love Nollywood movie like me, say you wan see both of them, you wan see this our two Nollywood celebrity, you wan see both of them for the same movie, abeg drop your comment say yes. But if you no wan still see them, still drop your comment say no. Make we know wetin you think about this update, and please make sure you like this video so that Facebook, YouTube, and other social media platforms can also promote this video. And please share the video so that more lovers of entertainment, more lovers of Nollywood movie like me can see this particular update. And I will see you guys some other time.